Kuza kuhika Kisiizi noovuga kilomita 30 kuruga Kebisoni ahu orikukiikamira orikuza Kisiizi Falls. Waahika aha mwanya ogu hariho ebibumba ninga shi monamenti ebirikworeka oku baabaire bareeta abaishiki abo bakomirwe emikono n'amaguru reero bakabatsindika omu ibanga bakafa. Kare omu Bakiga, abaishiki ku baabaire batwara baagira enda, abazaire n'ekika n'oruganda batwara omwishiki ogwo bamureeta aha ibanga aha, bamusindika bamurengyeza omwishiki ogwo afa ahabw'okuba okutwara omu Bakiga kikaba kiri ekintu kirikwitsa enshoni kirikuhemura. So, ekyo kikaba kigyema munonga abaishiki ab'obunyakare kureeba ngu baayekuuma gye okuhika aha muringo. Na waareeba hanu noreeba Kristo naaragara aha ibanga omu maizi, nikwo baabaire batwaza bata. Abaishiki baingi bakafeera aha mwanya ogu ahabw'okutwara batakakize emyaka 18, ekirikumanywa nk'okutwara enda y'endaaro. So mbwenu omuisho ku oshanga nayerinda munonga natiina kushambana ngu atatwara bakaija bakamunaga nkahe aha ibanga. Kandi obumwe kiba kyabireho nti omuntu akiba yatwire batakamumanyire atoroka aruga omuka Nangwa nabo bakaba beyita committinga suicide. Ku baakize rwagati, eka emwe ekareetaho omwishiki, omwishiki akasindikwa munyaanya niwe yaamutsindika omu ibanga. Ku baamureetsire baamuhitsyaho, omwishiki omwojo ku yaamutsindikire munyaanya, omwishiki yaamukwata baagyendana ahansi okwo boona baafa. Niho obwo baatandika kuguma nibakoma abaishiki bakaba bamutsindika akomire. Ago amaizi enyima gakaba gari maingi. Nyowe nkabanza kwija aha omu myaka ya 1971 ntandikire purayimari turikwija kureeba amaizi aga. Gakaba gaba gari maingi munonga gaine omusindo, gakaba gaimutsya gakaba gaimutsya ekiho okihika hanuya oshanga enjura neekuteera noija kuba shaaha munaana z'eihangwe oba n'omu kyanda amaizi gakaba gari maingi gatarikukyendeera. Kwonka haihi eki ndikuteerera gavumenti omuranga haija haabaho environmental degradation. ninga shi okushiisha eby'obuhangwa. Baahinga ebisharara. Mosaic Amanya, omwe omu barikwebembera omwanya ogu, naagira ngu nibashorooza akasente kakye aku barikushorooza aha barikwija kurambura omwanya ogu kandi akasente aka nibakaheereza abakazi b'enda kubahwera. Abakiga obwahatiya, Abaishiki b'abakiga obwahatiya ku barikutwara tibakaabinda kureka barababinga omu maka bagyende babonabone. Bahika aha kuza omu irwariro oshanga bataine kasente koona, oshanga bataine efuuku y'okukwatiramu omwana, oshanga tibaine mere. Mbwenu itwe nka Kisiizi Hospital nibwo kugaruza amatsiko omu bantu abakuru. Yatandika efactory ya flax bakaba nibakora emyenda omu myaka y'okubanza. So emyenda egyo ku bamazire egyo emyenda haija emyenda emirungi eya cotton na silk, flax bagireka. Baatandikaho eirwariro eryatandikirwe John Sharp omu forties I think omu myaka ya 40 nk'okwe. Nangwa nanye eky'omugisha murungi nkazaarirwa aha Kisiizi Hospital omu myaka ey'enyima aho. Ku baarugire aho eirwariro ryatandika Kisiizi baija baayombeka ekanisa baareeta ekigambo kya Ruhanga. Nooreeba na Baiburi eri aha n'omusharaba guriho nigworeka ekanisa. Beereka ambyurensi, baareeta ambyurensi, baija baareeta abashaho omu irwariro. Kwonka shi amaizi agari aha ibanga nigaruga nkahi? Aga amaizi nigatandikira Bukinda, omu gombora ya Bukinda, gaija garaba Omuhanga, gaija omu Kisharara kugumizamu kuhika aha, garabaho omu gombora egya Nyarushara ei ndikwebembera, gagumizamu gashuuma garaba omu Nengo, abarikumanya omu Nengo abarikuza za Kambuga, aga amaizi nigo orikwambuka kwonka nigabugana n'amaizi agarikureetwa Kahengye gabuganira aha nshoka ei turikweta Rubabo. Gagumizamu garaba omu Nengo, guba omugyera muhango guraba omu paaka guza omu Lake Edward ninga Rweshama. Gakihika okwe geekunganya n'agandi agarikuruga Kazinga Channel n'aga Ishasha omu Lake Edward gaba River Semuliki gagyenda gakwata omu Lake Albert gaija gabugana na Albert Nile gaija gagumizamu gagyenda nago gaza omu Mediterranean Sea. Nashoka Danny Basiga.